Chimamanda Moses yanka igihugu gute? Mu bisanzwe uyo canke avuga ibihari? Avuga ibidakenewe vraiment, ntavuga ibihari. Avuga ibihari gute? Abanyagihugu muriko mukora iki kugira iryo barabara ryanyu gira icamwe imiduga mwebwe? Chimamanda yakoze iki kugira iryo barabara atanga akarorero rise neza? Niki kintu ubona abarundi barusha abanyarwanda? Icambere na mbere tubarusha, twebwe icambere na mbere turabakozi. Twe turakora, turi binebwe, mu bintu byose abavyeyi bacu baba batwigisha gukora. Twebwe ngaha natwe mu Burundi dutinya Imana. Tukanubaha Imana. Muri rusange twebwe n'umuvyeyi wacu yaravuze ati imbere y'Imana twese turangana. Imana ishobora gutinya u Rwanda gute kandi ariyo yarurebe? Hello bakunzi ba Gatech TV, uni Irako Design. Ndabaramukije ndabifuriza amahoro y'Imana aho muri hose mubandanye kugubwa neza. Iyi ni Gatech TV igarutse ibazaniye umuntu adasanzwe. Uno muntu hariho rero abatamuzi bashasha. Reka baramutse. Kati. Ndabaramukije cyane abakunzi ba Gatech TV. Ndababwira ko ndabakunda gose. Wow. Yeah. Ku batanzi ni Linkarle kuri bashasha kubasanga bo basanze banzi. Yeah. Linkarle ni alu comme d'habitude de l'essentiel quoi avec umusime None niho ukunda muri ayo mazina gusumvya yandi? Yose. Oh. Okay. Rero turagwaye kazi yaro. Merci beaucoup. Turagwaye kaze kandi umve ko tukwishimira widegemze. Yeah. Wayibonye gute na studio? Bon, studio ni bien. Gateza. C'est net. Rero tudatinze twako tuganira ku kintu kijanye no kwikukira. Twako tuvuga uyu munsi wabibonye gute, abantu bavyitabiriye wabibonye gute, nk'umuntu akunda igihugu mu patriote nikihe washimye uyu munsi uvuga ati kari ikintu gishasha gusonza ibindi byose izindi independence zaho zibaho? Bon, nta bishasha vyahatari ahubwo ico novuga nuko abarundi benshi bamenye ukuri, bitahuye, bamenye iyo tuja, atari babandi bakijuragirika. Ubafashe ingingo yo gufata umurongo umwe, hari abantu benshi cyane cyane abajene, na cyane cyane ko bari baje no kuraba papa wabo, umujama w'abajene. Umujama w'abajene. Never. Ego. Turanayo nabimushimira cyane kubona ashira abajene imbere muri byose. Kuko nitwe Burundi bwejo. Ego. Ako gaciro ko nyene aduha na turakashima nk'abana biwe. Yubahwe never wacu. Yes, ni ikintu mvuze gikomeye cyane ubona no mu ijambo nyene icubahiro yashikirije. Niryo ryanje ugumije navuga ati na Marika mpamagare misi ya nawe agira ica bivuze ko kuko sinzi uko avyumvise. Ryari ijambo no kuvejo ashikiriza ijambo rya bino birori yaguma tumirira abantu gukora. Aguma amaso nasurinya yuko hariho abantu usanga hatabonetse mu mashirahamwe mvamakungu umengo nibokora barapfuye. Rero mu bisanzwe byampaye igicapo co kwiyumvira ababanyi bacu rabaza ku ruhande bitwa abanyarwanda. Sanze byari baravuze ati ibintu birashushe, ubukene buraje, ati funga mukanda. Natwe ibikorwa turabibandanya. Mbega ukompa iryo jambo n'ivyo bintu ukacompara abarundi n'abanyarwanda, niki kintu ubona abarundi barusha abanyarwanda? Icambere na mbere tubarusha, twebwe icambere na mbere turabakozi. Twe turakora, turi binebwe, mu bintu byose abavyeyi bacu baba batwigisha gukora. Dusenga dukora. Dukora dusenga. Ariko bobo ikintu maze kumenya nyakubahwa bavuga nyicubahiro wabo niko babivuga mu gateka kiyo niko bavuga. Niwe yavuze ati twebwe n'Imana iratinya u Rwanda. Iryo jambo yararivutse. Ese Imana imaze gutinya u Rwanda uba ukiri normal?
nukuvuga rero ahubwo twebwe ngaha natwe mu Burundi dutinya Imana tukanubaha Imana muri rusange twebwe n'umuvyeyi wacu yaravuze ati imbere y'Imana twese turangana yes ariko kubera ko Imana yashizeho abaruta abandi ni papa urabubaha turamwubaha n'uruhe ruhande ubona rukora cyane uvuga ati aba bantu finalema bariko bikorwa ndavye icambere na mbere rero no kuvugira Burundi kubera ko no bandaburimo ariko iciza kirivugira kandi ibikorwa birivugira twebwe turabakozi abarundi twe turabakozi icambere na mbere turabantu bagwanira igihugu cabo c'est vrai nabo sinanse ko bakigwanira nico kintu cambere numva ko noherako ica kabiri twe turabarimo ica gatatu twe turabakozi mu bintu byose iyo biza bikagera en plus de ça umuvyeyi wacu toujours aduhimiriza gukora sivyo aduhamagarira gukora aduhamagarira gushira Imana imbere ndibuka akajambo karaho president wo mu Rwanda yavuze ngo twebwe mu Rwanda ngo n'Imana ngira dutinya Imana ishobora gutinya u Rwanda gute kandi ariyo yarurebe gisigura ko ariko rijya jambo yararisiguye oya erega urabona jewe nimba mvuze ati wazi ko abagabo benshi bari bizarre ukacuza ko ndagusigurira ndafise isigura nshaka kukubwira maze guhura n'abari bizarre utari bizarre ntiturahura cyo kintu gitahura ndiko ndavyumva wewe rero nimba yashoboye kuvuga yuko n'Imana itinya u Rwanda kiramunafata ivyo yumvise yarihuse kuvuga atiyumviriye ariko nivyo bafatiye ko abantu bakaca bavuga ati u Rwanda niko ko yategeza kubivuga kuko ari mwiterambere bageze kure bageze kure gute stade amahoro ngo bayubatse mu mwanya mutoyi oya none twebwe ntitwayikoreyemo yego ntihari haryoshe cyane gose none erega twebwe tudafite ibikorwa tuhakorera atari kuvuga ati tuje kuhafata amafoto y'iratiro y'ivyo mu gihugu cacu nta mpamvu none ibintu biratahuritse antuka erega ntituje twama yuko namba tuzokora ibiganiro tuzobikorera muri stade ngo nokubera ngo twayubatse ngo twerekane yewe twubatse iyi stade yacu twayubatse mu gihe gito kwa ibyo twebwe ntibinakenewe ko tubikora mu Burundi havuga ibikorwa mu Burundi twe havuga ibikorwa tuje havuga bya bindi by'akamaro si umwanya wose twama turiko turirata tugize uko tugize kubaje bakoze mu kwirata niko nabivuga ico cyo ndamaze kukibabonamo ica kabiri twe turabarimyi ico cyo antume ngo nari nakivuze none kubera bavuze abarimyi abanyarwanda nabo bagiriza abarundi yuko kubera kurima cyane bari bagira n'ivyo kwiga mwiterambere ngo ry'ubwenge naryo ntabwenge urazinda guha inkuru ico naco gisigura urazinda guha inkuru uzerabe umukongomani akarorero umukongomani yize atize arazi igifaransa sivyo nyumvirize neza umunyarwanda yize atize icongereza arakize twenga mu Burundi wize igifaransa icongereza igiswahili ndetse n'ikinyarwanda twe tumaze nka insomere tubatukimenya nta kintu kitugora no kubwo wize utize byose urahurunganya uravuga sivyo selo n'umwanya wawe wihaye uco kintu naka kajambo rero wobwira aba banyarwanda bavuga ivyo nibatekane bareke kuze barahubuka bafite bushe ndende jewe hari ibintu ntagishaka no kuza ndabishurako kuko mba mbona umengo na bakehabwenge harimwo abakehabwenge gute antuka ni ibintu vyigaragaza nk'abaja ku marezo sosiyo bakavuga son excellence wacu nabi canke umutambukanyi wa murambona hariho n'utuvideo bagira bagashishamo ibintu biri fun like voilà nkabijya anye uri kugerageza kubiraba urabona yuko mu mutwe habo hadapanze neza ega ivyo kubikora
ni uburenganzira bwabo kandi ntawe wabankiye kandi twebwe uko tumeze twebwe nta bantu tujajinga ngo wakoze ibi urakora hama wumvise urushuka kugarabusha ndiko ndavisita page yawe hariho ibintu heruka kwandika kuri Chimamanda none abantu baguma bavuga wewe mupfiki na Chimamanda kandi tubona Chimamanda hariho projet wari utanguje aragusapoting siyo nayo natanguje ndagisigura n'ubu ngira ndakibasubiriramo nimba nawe utari bwacumve neza Chimamanda Moses jewe hariho projet nuguruje ya Alu Photography canuguruza na studio yiwanje mu Kigobe ndayuguruje namaze kuranka bureau attends nari nkiri muri ville hama acavuga ati ijambo yavuze yararivuze vraiment nari nzi ko kagakobwa arakajuju ariko nsanze gaciye ubwenge karako niyo identité y'u Burundi abarundi kazi abarundi duciye ubwenge muri rusange cyo nyene ndakimushimira ko nako agitahura hama acavuga ati ko aciye ubwenge nsanze uko namuziga ariko ndamusanze ndamwemereye ifana ya 400,000 yarayampaye yarayampaye from ego none ano majambo kunda kumwandika ko mupfiki yanke igihugu gute mu bisanzwe uyanda canke avuga ibihari avuga ibidakenewe vraiment ntavuga ibihari avuga ibihari gute iyo hari barabara rimeze nabi Chimamanda arabivuga iyo hari igikorwa kimeze nabi okay ubu rero papa Burundi ahere ngira ngo no mwisite hagati agenda arahashira ikaburimbo oya abanyagihugu muri ko mukora iki kugira iryo barabara ryanyu ugira icamwe imiduga mwebwe lise neza Chimamanda rikakora Chimamanda yakoze iki kugira iryo barabara atanga karorero lise neza uzi kugira tuje kugira nivyo namamvuga tuje kugira ubanza uvuga ikintu tanga karorero ugabanye bush uri umuntu w'umugabo hagarara nk'umugabo apana umugabo w'imbwa hari amajambo bavuga nkumva umengo je ndabaye shoke wowe uragiye urafilmya agabarabara ko mwisite akabarabara kadakenewe kadacamwo ngira ngo sinzi eske wewe rondera abahaba kw'iryo barabara portail kuyindi ati ngo dukora ibikorwa rusange twe turabakozi identité yacu n'abakozi sivyo Chimamanda wewe mu kuvuga avuga ahubutse abashaka gucafuza igihugu cacu c'u Burundi atariko kimeze nihe message rero wa muha muri kano kanya kuko intambara zanyu bavuga yuko zabarambiye baracarambirwa vraiment kuko umuntu jewe naravuze ati umuntu azovuga igihugu canje nabi azovuga son excellence n'umutambukanyi wiwe nabi arabavyeyi bacu z'umwataka wow ntaribagira twari ku jambo umukuru w'igihugu mbere ya uyu musi yaricishijemo neje yari yarivuze aho yagarutse ku bantu bakorera usanga hariho abantu bakunda gukorera no mashirahamwe mva makungu aravuga ati dukura amaboko mu mpuzu hariho abantu mbere banashimiwe wanashimiye uyu munsi none bijya bintu ugereranije hariho na Simbiza heruka kuzanga akavuga kuri Pacifique n'aba ba Chimamanda barabavuga ku bantu usanga bakorera ayo mashirahamwe yo hanze kugira basityoza igihugu cacu ciza c'u Burundi mbega ivyo bintu uwo mugera wavuye wewe ku ruhande rwawo ubona ivyo bintu vyovaho bigenze gute nk'umuntu uri kurivugira ko ukunda igihugu mu bisanzwe bajyanye jeje novuga icambere na mbere nabahumuriza igihugu sumukati umwana aririra ngo bagiri bakamuha kugira hore jamais la fois passée waridoze ku majambo yavuzwe kuri première dame first lady bijyanye ku ruhande rwawe wabifashe gute wowe kuba barashoboye kumuvuga ko yuko impuzu yambara ari amafaranga ava mu bene igihugu none ivyo bintu urazi ndaguha inkuru arazambara nitsi wiwe nababwiye ko identité y'umurundi kazi n'umurundi ari ugukora
yes yivuye inyuma mu gihe utari kimuga urakora rero twebwe twigiye ku muvyeyi wacu mu gukora sivyo niwe yatwigishije gukora je ikintu nemereye mama Burundi yavuze ati bareke bamvuge bangira umusitari kaya kantu kubaho dema je rero naciye numva ibiro ni nka wamama yibaza ngo mama ndariko aragutuka musumeno ibaza azi ngo ndaza kubabara bareka ngira umusitari hari ibintu birenze mani urazi umuntu wibaza yuko ariko aragucafuza yibaza ko ariko aragucafuza akaca usanga ariko kudugiriza agushikana ahandi kandi waramenyekanye ashaka kubera abimenyera mbere ko utayahinduza tsenyenya nakubwiye ati gahoro gahoro ikintu nemereye mama Burundi ati ahubwo babandanye bavuga banyiyongerera agashimwe mama respect ndanakwikundira ukuntu twari tukirireho ku gihugu ndetse n'abenegihugu uri kuriya twesipurika uvuga ati twebwe n'abaturongoye barakora cyane gute twebwe tutokora bon no vuga none mwebwe nta bikorwa mubona by'abategetsi bo mu Rwanda ivyo by'abategetsi bo mu Rwanda nka mama nka première dame wo mu Rwanda nturabona ibikorwa vyiwe none mana isi n'ijuru imana niyo cabona nta bikorwa by'iwenzi nukuri niba bitwereka lasav nta bikorwa byiwe ndabona ibya mama Burundi nta naho bonganira imana imbabarira nibageza nta naho banganira mu yandi majambo ntibyizana kuba abarundi bakunda gukora jamais bafise aho bakunda aho gakomoka ajya n'amaraso nakaye kamo rero wotera nizera ko turiko turanarangiza nakaye kamo wotera abantu bakunda kuvuga nabi igihugu cane cane mu mahanga tubona abantu benshi bakunda kuvuga igihugu nabi kenshi turakunda kubazana nk'aba influencers kugira mwerekane ishusho y'igihugu cacu ku bantu baba bayivuga uko tariko cane ntugasanga hari abantu bahagaze kuri kote y'ikindi gihugu kandi atanakibamwo wewe kuri ivyo ubivuga kwiki icambere na mbere nuko jewe novuga ku Barundi abarundi vraiment twe turabakozi kandi tubandanye tubabakozi ibinebwe bibandanye ari binebwe hama abafise umunwa babona ko badusumvya cane babandanye bavuga muga hari igihe tuzoshika bazoza bafukama gute mu gusaba imbabazi kuja bushe yabo urazi ndakubwire iki kintu nzokwama ndakivuga mwibuke yuko n'umwana w'icangazi yagiye aragaruka yaragiye kandi tubonana nyene icubahiro bavuga ati abo bantu nibazi rega nyene icubahiro nta n'inzigo nta n'umutima mubi ahubwo harabahamagarira bazi twubakire hamwe dutahuranire hamwe tudugirize hamwe ibikorwa aho kubivuga nabi basi aho wowe wumva ko ariho habi tuhakorere ko tuhaduze tuhakore neza bazi nibavuga kubaka basi batangura fondation bagashirako amatafari tudugirize amatafari hamwe bamwe basomba abandi bashirako amatafari abandi bakubita kisi mu nyuma dushireko karabasazi dusakare sibyo twese rero amatara tubahabona bega kuguma badutera stress kandi nivyo batabona uraza amabaraje amaze igihe yubakwa mu gihugu cacu urazi nk'ibintu jewe maze iminsi ndabereka naraberetse ibikorwa vya mama Burundi akarima bita akarima ko mu nzu bafata just barahubakiye ntibahubakiye nko kutuzi izi nzu zacu bahubakiye amasashe barazitira
oya bakaca baharima amashu ego ndazifise bakaca baharima amashu bakaharima itomati bakaharima ibiharage bon batubwiye ko umuntu nahasanze yambwiye yuko bahakuye irengarenga barashobora kuhashira ibiharage barashobora kuhashira amashu barashobora kuhashira itomati ibintu byose birahaba muri system ya nta mazi y'imvura baba bakeneye no bashaka harimo imipira sibyo harimo udupira bestaye hasi tuvomerera n'ubuhinga bwa bushasha niko no bivuga kuko je ntavyo nayi bwabone byari ibintu byari biryushana n'ibintu byari biteye igomwe ivyo rero biri mu bintu bica vyerekana n'iterambere y'igihugu cyacu iyo kija twari tumenyereye ibirembezo bijya n'ibiti bakoresha ibiti mugabo bakoresha imigozi eko bakoresha imigozi ibirembezo by'imigozi kandi ivyo bica birinda no guhona kw'ibiti voilà imigozi niya migozi yindi itabora idacika niya yindi bashobora gukoresha imyaka 3 urumva bayikore umugozi ukoresha imyaka 3 buramvye ivyo byose rero wabibonye ivyo byose nabibonye kwa mama Burundi mu mirima ya mama Burundi nta nahandi kuva nakarema nigeze ndabibona ibirembezo by'imigozi wari ubizi eka ndavyumviye urakoze uvuga ino ibujumbura mugabo urumva ko utarubizi ako ko nyene karamazi mama Burundi aguma tuzanira bishasha ni ibintu biteye igomwe ni ibintu twishimiye je na minyone kuhashika twumva turaryohewe kubona umuvyeyi wacu vraiment aguma tuzanira bishasha ya ifo rero ko nabo bandi bariko baravuga amajambo adakenewe bajijuka bakaraba inzira y'ukuri bakareka kuza barahubuka niko no bivuga nabivuze alu turagushimiye tugana ku musozi ari kibazo mu ndakubaza wowe kuvuga ku gihugu cacu ukanakivugira cyane gose ndetse n'umwete n'umuntu akivuze nabe wumva umengo no mujyameyo uwo mujyameyo amwe ugira akasho ubashiramwe ubashira cyane bashira ipe none wowe guha amahirwe yo kuja mu bihugu vyo hanze mu gihugu kimwe giteye imbere uvuga ati je ngoma nje kurondera ubuzima byasi ubwo we ntiwoge bon uratinda guha inkuru ikintu cyo natahuye ndinze njayo ndoba ngiye kuratira kubiratako ko sukubiratako kuba bavuga gute kugirira tire igihugu cyacu kubereka ibikorwa byacu sinoba ngiye ngo ngiye gukora nkuko abandi bajayo sinoba ngiye ngo ngiye kubayo cyangwa ngo kurondera amafaranga kuko ngo harahari je nkorera na menshi je hari umukozi wa leta nsumva umushahara naho bavuga ko ibintu byacu amafaranga birimo ariko uko biri kose hari abantu nsumba bro mbehagira afise chano ego yitwa gute Carlene Alu bakuvizite no kumugwa media ni zibiri kumugwa media na Carlene Alu bandani ya ivyo rero ndanabishima Imana ndabikunda cyane kuko bavuga kenshi ibintu ngo namara birimo ariko nivyo bimbesheje ivyo bitumye nambara ati rero ivyo sivyo tumanja uja hanze kuko no yego ndafite amafamiye ari hanze ngiye ko kubaramutsa sava nka insomene de semaine hama nkata kwibandaniza akazi kanje kuko jendo ngiye hari ibindi gihugu kiba gihombye gupambanira ngaha yes ko jengiye broma hari ibintu gihugu coba gihombye hari ibintu gihugu coba kibuze ndumwe mu bakozi yes kandi turabibona kandi murabibona atuka yes Miss Yalo reka tugushimire merci beaucoup tugushimire sinzi akajambo wobwira abakunzi ba Yagateke abakunzi ba Yagateke ndabakunda cyane nibaza ko atari rya mbere ndababwiye ko ndabakunda cyane nzokoma ndabibabwira toujours kumwe nawe love you hariho bizu bakunda ya yes wakoze wa Yagateke TV mwakoze kudukurikirana mwakoze kubana natwe kuhera mu ntango za kino kiganiro gushika kuhereza za kino kiganiro turagushimiye Miss Yalu twizere ko nitwagutuma ko kandi uzogaruka ndahari kubwanyu
turangize tuvuga ngo ciao ciao ciao.